FD. O, yan ang magandang set up yung mga FD Hi, JR. ID number, hello. Kaso mahal yan Wait, Sarchan. Hi, Melchor. Ano lang ako pang lang. Onda. Hello. Hi, Burgos. Hi, Max. Hello, Jen. Nag-breakfast ka na, Lex. Hi, B. Hi, Mami. Hi, Bob. Kamusta? I'm okay. I'm okay po. Kain po. Kamusta po? Hi, B. Saka dun sa Pinas may Honda Civic. Ay talaga. Ipugi yun. Yung car ha. Thank you, B. Copy lang, bro. Sige lang, Lex. Take your time. May mag-breakfast ka din, Joke lang, Vince. Ikaw lang. Ano yung handa mo dito? Anong kulay? White, black, red, yellow. Hunter, hello. Hi, King. Blue. Hi, Richard. Hi, Hunter. Honda ako dati pero Honda lang. Honda City lang. Honda City lang pero nawala na rin. Edelwin, hello. Change color na. Metallic. Ayox. Bakit? Thank you, Hunter. Hi, Bond. Ako dahon lang. Weh, talaga ba? Dahon lang ba talaga? Masakay nga sa dahon. Alvin na lang. Nagpipintura din ako ng car. Talaga? Nagpipintura ka din ng car?